tidak minum. Makkeda tu ale malebbina Nabi Ibrahim alaihissalam, "Taddampengika. De uwalai tu bembe'e, nasaba purai uwabberiang, magai mitauka pammanari wija-wijakku, anu de'e napuhalalakeng Puang Allah Ta'ala, nasaba purai uwabberiang ri idi." Nah, ini sih mancaji gambar di mana makkeda aga pura yabbere ri agamana Puang Allah Ta'ala, yakkapake ri agamana Puang Allah Ta'ala, itu sudah bukan milik kita. Onro ninina Ibrahim yewe, de namelo pammanari wijanna, anu tania appunnanna ri sesena nasaba pura nabbereang ri agamana Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang Ibrahim alaihissalam. Jadi itu Ibrahim termasuk tau malabo. Nah, iya tona tu tau malabo, tau mabessa, insya Allah de gaga napatuo kasiasi Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, maka Allah mengganjar 10 kebaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ila akhir ayat. Pada loni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena. Mamagi-magi natopadangka massalawa ri malebbina Nabitta, nailolongeng pattulunna, insya Allah, salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabi Ibrahim sibawa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk tau de napaja irampe asenna. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de napaja irampe asenna, ale malebbina Nabi Ibrahim de to napaja irampe asenna. Tungke-tungke massempajaki, fa insya Allah musti seppu asengnge. Biasai uwengkalinga narampe gurutta atau dalam istilah suma'i, saya langsung mendengar dari beliau, gurutta Kiai Abdul Rahman Ahmad. Makkeda magiro Nabitta nennia Nabi Ibrahim de napaja irampe asenna. Nomoro siddi ale malebbina Nabitta. Makkeda ero Nabitta termasuk tau kaminang makanja ampena. Tania bawang pengakuan orang muslim. Tapi non muslim pun sebagian mengakui bahwa itu Nabitta Muhammad termasuk orang yang paling terbaik akhlaknya dari sekian banyak tokoh. Jadi, ale malebbina Nabitta yewe, de napaja irampe asenna nasaba tau makanja ampena. Makanja ampena Nabitta, tania bawang rupa tau yang mengakuiwi, naiyakia Puang Allah Ta'ala sendiri mengakui nakurang. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ikona Muhammad coppo'na koto makanja'e sipa'na. De nagaga pada-pada sipa ale malebbina Nabitta. Lettu mangke, bahkan boleh dikatakan sampai dunia kiamat. Nabitta sarana tauwe napusara. Bettuanna narekko engka tau masara, liwe'pi sarana alena. Ale malebbina Nabitta. Jangankan mau menyakiti hatinya orang, bikin tersinggung saja tidak mau. Luar biasa ampe kedona ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maega carita-carita iyaro, makkeda iyaro Nabitta de napojiwi peddiri atinna tauwe, bahkan sampai orang tersinggung. Salah satu contoh, engka nengka ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattengngangngi tudang-tudang ro sibawa sahabae, dan beliau memberikan ceramah. Magi natakkongka iyaro ri pallawangenna sahabat engka mettu. Wettunna ro mettu sahabat, nengkalinga mato Nabitta. Nikiro sahabat e ri palawana, de' misseng makkeda niga to mattui. Apa yang terjadi? Supaya degaga ketersinggungan, degaga pakasiri, iyaro ale malebbina Nabitta pura memberikan dakwah pada sahabatnya. Napodang manengngi sahabat makkeda, "Wahai sahabatku, makanja kapang ko to pada massu maneng majjenne." Pada iyaro sahabat ero bingung makkeda niga to mattui. Makkoniro ale malebbina Nabitta meniniriwi yasengnge pakasiri seddie rupa tau. Itulah Nabi Allah. Maega mopa ro carita-carita terkait sibawa pekedona Nabitta. Insya Allah. Iyena wedding maneng mancaji contoh lo ri di maneng. Sehingga ale malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ya, sungguh telah ada pada diri beliau itu adalah uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja. Bettuanna Puang Allah Ta'ala nassuroi atae makkacoeri ale malebbina Nabitta. Bettuanna iko Puang Allah Ta'ala nassuroki makkacoeri Nabitta, insya Allah engkani laleng asalamakangnge kutu. Dena namabela. Nah, niro yasengnge uswatun hasanah. Alena gurutta Sanusi Baco. Maka dari yasengnge uswatun hasanah tidak harus mesti sama. Tidak harus mesti sama. Nasaba iyako loki pada-pada ale malebbina Nabitta. Engka matoi iyaro gau'na Nabitta wedding yaccoeri. Engka matoi gau'-gau'na Nabitta wedding napogau Nabitta, niyakiri seseta iya de nulle pogau. Ya. Salah satu contoh. Mungkin selama ini malewa riengkalinga. Makkedaro Nabitta, iyako massempajang penniwi, itu 4 jam sampai 5 jam. Bahkan ada yang mengatakan 6 jam. Ri pallawangetta de' pagaga mulle jamai iyaro 4 sampai 5 jam. Sempajang penninna Nabitta. Niki nigi-nigi tau mulle moto'e massempajang penni 4 sampai 5 menit. Ya. Aja na 4 jam, 4 sampai 5 menit, yulle mala sara moto massempajang penni, itu sudah uswatun hasanah. Jadi, tidak harus mesti sama. Makanya makkeda gurutta, yasengnge uswatun hasanah, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki, tapi lalenna muyola. Ya. Wedding jaji Nabitta lari, tapi idi jokkaki, niki lalenna muyola. Itu sudah uswatun hasanah. Kalau Nabi sholat malamnya 4 sampai 5 jam, kita hamba umatnya ini 4 sampai 5 menit, itu sudah uswatun hasanah. Fa insya Allah. Ya. Jadi, narekko ro riasengnge uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja, maega sebenarnya laleng untuk maccio ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Yang selanjutnya, Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim itu napaja rampe asenna lettu makkukue. Coba gare taparessa narekko massempajakki. De nengka leppa iya asenna tauwe. Ya. Magi tosi ro Nabi Ibrahim alaihissalam de napaja rampe asenna. Makkedaro Nabi Ibrahim termasuk itu malabola Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan beliau diberi gelar Khalilullah, kekasih Allah. Ya. Iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam maka labo. Yasengnge malabo, yase'na mabessai. Iyako engka tau iruntu mabessa, bettuanna mabbere iya sittina jae. Tapi yasengnge malabo, pemurah, yase'na sittina jae narekko mabbere. Kadang tidak bisa diukur. Unru bessana iyaro yasengnge labona yasengnge Ibrahim alaihissalam. Ya. Termasuk ale malebbina Nabi Ibrahim itu tau mega waramparanna. Di dalam sejarah, beliau itu memiliki ternak 12.000. Ya. Bahkan Nabi Ibrahim alaihissalam pura le yuji okko alena Jibril. Iyaro Jibrilu nengkalinga kareba makkeda magi jero Nabi Ibrahim de napaja rampe asenna. Padahal minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, Magi ro Ibrahim ro de' napaja rampe asenna, meloka mitai makkeda kega angka bessana. Ya. Pada akhirnya Allah menjawab, "Iyatu Ibrahim termasuk tau malaboku. Yako meloko mujiwi, silakan turun." Pada akhirnya Jibril ini merubah wujud seperti manusia biasa. Menjadi orang tua renta, nalaui bolana Ibrahim alaihissalam. Pada akhirnya millaui bembe. Apa jawabannya Ibrahim alaihissalam? Wettunna iya tomatoa melli bembe makkeda, "Eh, Ibrahim, meka kasi millau bembe ta ciddi." Aga naseng Ibrahim? Magi na ciddi mi tellau. Pada akhirnya makkeda Ibrahim, engka mi tu sara'na ko millau tau. Keda aga sara'na? Makkeda, "Saya minta Anda bertasbih." Wih, Ibrahim, de' kasi iya wissengi tasebbewe. Aga tasebbewe ro? Makkeda Ibrahim, iya ko de' misseng accorika. Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Ya. Makkedai orang tua ini, dalam hal ini malaikat Jibril. Makkeda natinna, "Tasabbeku je iye." Begitu dia baca, makkeda Ibrahim, "Pagenna kedua. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Pada akhirnya makkeda Ibrahim, "Pagenna ketellu." Nabaca iyaro malaikat Jibril dalam hal ini orang tua ini, napagenna wekka tellu, "Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Makkeda Ibrahim, "Iyaro bembeku siddi lapangeng ro pakkampi, saya serahkan sepenuhnya kepada Tuhan." Takkajenna ilapung tomatoa iye makkeda, "Wih, malabo tongeng pale iyaro Ibrahim. He Ibrahim, magi ji marenga bembe sikokoang? Makkukkue naseng iyae aga marenga de' walai." Makkeda te Nabi Ibrahim, "De' walai." Makkeda silapung tomatoa, "Magi marenga bembe sikokoang? Iya, saya ini tidak makan, saya tidak minum." Makkeda te lima lebbina Nabi Ibrahim alaihissalam, "Taddampengika. De' uwalai tu bembe'e, nasaba purai uwabberiang, magai mitauka pammanari wija-wijakku, anu de'e napuhalalakeng Puang Allah Ta'ala, nasaba purai uwabberiang ri idi." Ini siki mancaji gambar di mana makkeda aga pura yabbere ri agamana Puang Allah Ta'ala, yakkapake ri agamana Puang Allah Ta'ala, itu sudah bukan milik kita. Onro ninina Ibrahim yewe, de' namelo pammanari wijanna, anu tania appunnanna ri sesena nasaba pura nabberiang ri agamana Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang Ibrahim alaihissalam. Jadi itu Ibrahim termasuk tau malabo. Nah, iya tona tu tau malabo, tau mabessai, insya Allah de' gaga napatuo kasiasi Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, maka Allah mengganjar 10 kebaikan. Dino di sana ya. Aja tu makkutana makkeda, "Tongeng moga, manessa moga." Ini sudah ayat Allah. Tinggal keyakinan kita. Gitu. Iya, muabbere siddi ri agamana Puang Allah Ta'ala, tajengngi 10. Ya. Apa saja, insya Allah. Selama iyaro anu yabbareangngi anu purio Puang Allah Ta'ala ri agamana Puang Allah Ta'ala. Ya, bersedekah, ya, di masjid, di pondok pesantren, membantu anak yatim, yakin dan percaya. Napalisu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Ya. De' nengka nabbelli Puang Allah Ta'ala jancinna. Bahkan saya boleh berkata, kapan Anda memberi dengan ikhlas, maka akan datang lebih dari yang diharapkan. Bahkan lebih yang terbaik dari yang kita harapkan. Saya yakin. Puang Allah Ta'ala makkeda iya. Mabbere ko siddi, uselako 10. Ya. Sampai engka seddi cerita. Ya, ini cerita. Ya. Engka seddi ro anak muda. Melo kasi mabbene, nekke degaga lana warakkaranna. Degaga napunnai. Sementara dia tahu kalau orang tuanya dulu itu adalah ahli sedekah. Ya. Lawi podangi indo'na. Makkeda, "Indo', iyaro nasengnge wengkalinga kareba, makkeda iyaro ambo'ku gare biasa passidekka." Makkeda iya, passidekka itu ambo'mu tu. Iya. Makkeda magi pole naseng de'pi gaga pamala'na Puang Allah Ta'ala. Nero ko mabbereki naseng ko agamana Puang Allah Ta'ala, ke passelena. Kegani naseng passelena pabberena tomatoae. Melona naseng mabbene. Makkeda lapong tomatoa dalam hal ini indo'na, pakkoi nae. Lo bannu musingai Puang Allah Ta'ala. Tu bannu musingai Puang Allah Ta'ala. Gangkanna ilapung anana, kada kenri nusinga, kada de enre bannu ri accopo bulue. Natuttungi rantanna, gangkanna meloni jokka lo ri ase bulue. Nanappai nasalai bolana, engka bali bolana ro goreng. Makkeda, "Kego mellau tu, perorane?" Kedi mika jello kasi singai Puang Allah Ta'ala. Makkeda bali bolana, "Weh, cocok di pale nasa." Podangi Puang Allah Ta'ala, "Ada keluhan saya." Nah, makkedai, "Agaro?" Makkedai, "Iyaro naseng iyae, de napaja kasi mapeddi lakekku." Podangi makkeda, "Agaro penyebabna?" Makkeda, "Oh iya. Insya Allah." Pemuda ini semakin lama berjalan, engka sitau runtu koro gangkanna. Itanai si koro, makkeda, "Sappo ke tu mellau?" Makkeda, "Meka naseng lao singai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Makkeda, "Oh iya. Taro lalo pole tapodakka." Makkeda, "Agaro saba'na iya naseng itu mapeddi ulukku?" Kado iya. Walhasil pemuda ini sampai di puncak gunung. Lettu coppolo bulu tappengka ero sadda nengkalinga. Makkeda, "Hei, aga naseng kattamu tu?" Makkeda, "We, cocok ni Puang. Kenasa bali bolaku ro kasina, de napaja mapeddi ulunna, engka to sidi de napaja mapeddi lakkana." Makkeda ro sadda ro nengkalingai ro pemudae. Podangi iyaro to mapeddi ulunna, makkeda, "Iyatu nampe mapeddi ulutta, engka gare'na ulawetta, siaga eganna talemma, nike de nakatapasui sekkena." Kedoi. Magi tosi pale paja peddi lakkena. Kede podangi ro mapeddi lakkena ro. Makkeda itu nampe mapeddi lakketta engka anak tana dara siaga to lettuki. Na iya kia de tatarimai. Lisuni. Pada akhirnya pemuda ini pulang, naruntu di bali-bali kada aga natu kareba. Kada engka gare ulawetta talemma, de nengka tapassui sekke'na. Kada we engka tongang di nasa. Nissa to nasa makkeda de. Iyana tu nasa ko de passu sekke itu mancaji lasa. Makkeda we cocok ni ero naseng idi. Kegi lo tomatoatta kada mate ni ambo kada cocok ni pole. Ini tarima sekke. Napassuni sekke'na ero lawanna. Gangkanna madde pemudae. Itasi kurunangnge ro bali bolana siddie. Makkeda aga natu kareba. Makkeda idi gare nampe mapeddi lakketta, engka anak darata siaga to lettuki, naiyakia de tarimai. Kada we cocok ni paling bo. Dego macinna mabbene. Makkeda bayar rencanaku naseng mabbene, apa naseng sumpana kan ulawangnge makkatenni. Pada akhirnya terbayarlah niatnya pemuda ini, gangkanna lisu podangi tomatoanna makkeda nawajani Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna ceritaewe? Walaupun sebenarnya cerita, makkeda itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de nengka nabbelle pole ri jancinna. Makkeda siapa yang memberi satu, pasti akan terbayar lebih dari yang kita harapkan. Yako satu perbandingan terbayar 10, bahkan lebih dari 10 yang Allah berikan. Yako engka tasa mabbere anu makanja, lebih pakanja'na pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting keyakinan kita untuk memberi. Jadi sekali saya katakan, ini cerita, naiyakia maknanya luar biasa. Ye, makkeda yakko engka tau mega waramparang de nengka napassu sekke'na, weddingngi mancaji lasa. Magi nancaji lasa? Nasaba engkai hakna tau peddie iparikantong, iyala, iyanre. Iya. Engkai hakna anak yatingnge, engkai hakna fakir miskingnge, engkai hakna kasero anak-anak yang di panti asuhan. Engkai boleh na iyanre, pada akhirnya mancaji lasa. Nah, olehnya itu, cerita ini luar biasa nilainya. Perlu maladde perhatikan, makkeda ternyata zakat itu perlu diperhatikan wajib hukumnya. Sedekah itu hukumnya sunat. Jadi dipentingkan zakatnya dulu. Iya pale ko de'na sipassekkaro barang parata, terlalu lalu sipassidekkanna, ipassui untuk mancaji abbokongetta seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan percaya. Makkeda, yakko engka tau malabo ri agamana Puangnge, de napatuo mappeddi-peddi atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkitaki ri kampotta. Niga na to malewa irita mabbere ri agamana Puang Allah Ta'ala, bettuanna malabo ri agamana Puangnge. Madu-madu patoi itu tema kukuwe. Engka matu to malabo, neke tena ko agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko sumbangan untuk agama Allah, tidak ada. Iya. Naiyakia ko kepentingan lain. Ini juga kadang menjadi pertanyaan. Magi lo narekko engka tau ro malabo narekko kepentingan bukan agama Allah. Kepentingan anu masalah. Naiya ko kepentingan agama de namelo massu. Jawabanna makkedai, makkomittomiro kira-kira assele'na pole anu masalah, sehingga nasappa matu lalenna massu ri anu masalae. Olehnya itu, insya Allah, pada loni mai, pada pakanjaki atau malitta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yalai sara bokongi aleta. Sedekah itu bukan hanya tabungan untuk dunia, tapi insya Allah menjadi investasi kita nanti di akhirat. Kita ini mau menuju ke akhirat. Dunia ini sementara, sementara akhirat itu adalah selama-lamanya, fa insya Allah. Makkoniro bolle wala di sebelah tukar di maneng, magi-magi na barakka nasaba barakka Ramalang. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.